kandangnya cuma kayak gini biasa. Oh, ini burung jinak, free fly. Ada komunitasnya ternyata. Tuh. Iya, api ya. Soalnya sampai wis gede beli. Terus belinya bisa di online. Ya, 150. Jenengan jual, Mas? Oh, pun pajang. Oh, anu. Buatan usume ya? Itu animasi itu. Apa?
manut mbak kowe Sam. Oh, kowe dikasih makan manut ya. Dilus-lus aja. Makan ora dintak-takne ya. Nani mase engko.